Koamchi talents, ami Logoiwek Boys. Kongoi kabisa. Asante sana. Ana unokwe. Ara kiyokto kijana kidogo North Eastern bo kobarkach Somaliek chebo nee. Ako katom koror. Wa koror sukulishek chechok. Ateben ale kiror en Bomet, werudi nyumbani. Ote chon sumbuani biik kele potea. Ong'alana chime ng'alek. Makibwe kamuiset. Anan nee? Mamie keribe emet o? Iko nini? King'olyon kwanan makikoin cheosen akoin. Ale sweng inekei. Anan nee? Aribini chito batiemit kolyon kocho rabinik. Ale aribun batiemit wachana na upuzi. Anan no ale. Matinye haki cheosen kotach. Kolyon lechinen derevaek chemotinye C minus. Ale kamoe keng'ololchi Kiingereza karit. Ale ane, amoe kityo keket. Anan no ale. Bane Kiingereza en karit. Piga start kwenda. On ngot ko mengen left ak right, ilele kityo alele. Kobe ng'alek. Makikonech keyai emoni kouit. Mekere chechu kotemene kasit. Hata wameshindwa. Ikere bichu kotemene koib kerichek. Kote kaya koker kerichek ab Masii. Mi kerichek koroni? Mami. Sak ne kit nekitoe. Kiraru kerichek chu kiami? Hakuna. Okot beek kiakas kele nan konyo koyat chukwok koba. Ano aketwok okot karit neibun beek yon imi tumdo. Ng'o chichi kakoi? Senator? Masome gavana? Ko masome gavana, senator. Kongoi, senator. Mayai senator nesome. Olen kityo makisome gavana. Gavana ko ni. Mare noto, ko ni kakoit kabilani. Kakoyome ko senator mana. Amache ne kwo Nairobi kongen kowas tukuk kole, tabut. Koturur kobwa gaa. Ano maktoi ano? Omoe kobwa gaa? Ane nemorore ng'alechon. Atururu tukuk. Makiamwoe kong'ete keny. Atururu o. Mae keturure yu okonon kura ra tariki 9. Atururu ra kobwa kokwet en kokwet. Atoi ele mi boiyotab kokwet. Anan no? Amache boiyotab kokwet kenyo ketuiye en yoto. Oyai tuyeng'wong ak olewen chito netononjin kit nekikuren kazi mashinani. Anan une? Ak kemwa, yon katuiyo bichoto, komwa kole kinomen kotab ng'o. Ko ngot ko makiyonjin kebire chekibore, kikuren nee choto? Lottery, charity, icheru charity. Ko ngobutyin chebo ketou en kong'ung. Ak kelipanun 15,000 kila arawa. Arawek 3. Ingen lakwek chukimokake sukul, makikoin ake kora en kaa. Arawek 3. Okikan asimewe saa 8, iyai. Arawek 3 kityo. Kinakta keba kot ingo. Ile akitondo en kong'ung, ani kot ingo, ani kotab Justin ane. Anan nee, kinoktoi kiloche mukuta ak kebe komosin, ak kinakta ak kesungukan kotai koyom emet. Kounon uyonwon nyokeyai kounon. Amache biik cheyoni ketururun tom kile konyo gaa. Ako kinyokinetok ele kimindo tukuk, ele kilione kirakacha, ak keibwok mbekuk, keibwok mbegu, ak keibwok fertilizer. Ako karon ituti ng'endekuk chitu ak ibe ialde. Ibu kobwa store, kelipanun 50 shillings kila kilo, ak kokany kiba kialde kekonin bonus. Amache kiam bonus en menoni. Ingen ane amo menet ak ane. Amache aker kit nekitoi menoni bokomong. Mong'u anan mamong'u? Mong'u anan mamong'u? Amache kosob emoni. Ko netore ng'alechon ko Isaac. Ye? Ndoni mi ng'echeret makotemene kasit. Nibwat kakile ko barak ak bananda. Kakile ot ichechu mi komaam lunch. Anan katokwany kwonyi. Kakile mere okwonye. Mokwonye amu korong'okekitu. Anan mami. Matakemarian. Nobo aitu anome nibare Operation Rudisha Ugali. Kowek kimyet. Moe tangoita. Akichone ale kait kimyet ko apcheiwo rabinikab county. Ongen ole ane moiywei achoto. Ayoe choto. Kakiokoini cheosen. Ako kialipani akot yon koba barak bilit nebo sipitali. Ako mokine ale kong'o. Aibu rabinik ak achwale. Kalen ot kikonyoni, makiyu. Makikonyoni bech yon ndegeit yu. Kole yon alak kole bunoti ndegeit, ani yon bunote ne uu. Makerkei ndegeishek ko, ingen ane ko kia chairman nebo council. Kia mkubwa nebo magavana en Kenya. Kia namba 3. Ko mele kinait kwa chairman, ko notebi obare kait Kiplogot. Iman obare kale Kiplogot. Jero, baka ng'alechon. Kani agenda ne kokitinye. Ne alak che tomo amwa. Anan karamwa tugul. Obirwon kura tariki 9. Okonon tariki 9 o. Karamwa ale kikonyo kikoini cheosen rabinik kila arawet. Ako bunu simoit, mamoe kompyuta. Oran ale mi kompyutaishek che makoraek. Yani mongen, yani ingen yon ibire kura, ko yon itoche rabinik ko mongen. Makere ile komakoran kompyuta. Ko simoishek ane nekonok SIM card ak simoit. Kerkei ak chombo Gift Direct, chon kirokas kibun yon kikochi. Amache nyokikochin cheosen Gift Directly. Maunon nito, ak akichon ale kasisiek katambaen en kokwotinwek. Kere asomok any ale, siabayai kasinon koyoche oyonwon biik chekimuche keyai tugul kasit. Mamoche chebo kibirikit. Yukinye ko kiiman Swahili chukiche. Ako ete rabinik kobwa kaa, ako leon iwechowechi. Awechowechi naburi. Ba mako chechu ko ngoro rabinik choto. Kinaitu ak oleon tech primary ko kimoteche. Kioteche anan kimoteche? Oleon secondary motech rabinik. Oleon ne kot ko kochang koet bilit en sipitali komokioliponi. Oleon imoe beek chebo tumin kobwone. Ak koibwok tankit nekinyon kerongyin beek. Kimi anan kimakomi? Alafu, kimoe emet kokararanit ak asirwak lagok. Kerkei ngo Chepchumba anan ko Chebisakinik. Asire kora. Ma lagok ko. Bas, mi yu chito nesome ng'echeret nekekuren Potibron. Olyoini Potibron ni? Okoini kura? Okoini, obirchini iman o chepyosok? Ana osase? Ani murenik kosase amun kwanda? Okoini kura? Si kekas, si kit nemoe bichu, keibu choto. Mamoe ng'alek chekibore lekole Nairobi, lekole barak. Barak chebo nee? Kimoe kit nekamwa ng'weny ra. Chechuk kemumbe chemoe kiname. Kit nekamwa biik en ground ko choto chemi. Kongoi missing. Okay, Bwana asifiwe. Omung'o tugul. Ongenon? Ang'o? Yes, abo Tibron. Kikurenon Sebisa. Ako abo kokwoni anan nenyin. Angen baba nikini tugul ak angenok en kainutik okwek. Olochu kirosich anyit tor anai ale uon bo Beatrice ni. So, kero kanyone abwatwok ale obirwon kura tarikit 9. Karokas kakomwa gavana ng'alek chechang chekakile bottom up, kekonob biik en ano? Ko ane ami asa aib shida chekwok ak abamwaite ak aibwok tuguk kobwa ano nyen. Angen ale Pamba nikini komamiten ECD. Angen ale Pamba nikini komamiten barabara nemondoo kokere Chepkebit oli. Angen ale biikab Chepkeikei komami kiy nekikeyochi age tugul. Angen kora ale ng'weny ireu ko kikeyat beek koba en Cheptebe yu. So, yobirwon kura ko tuguchon tugul kelyonen inye? Keyoe. Amache oiku assured ole yewo mama konyokoribech tugul kibagenge. So, kero obirwon kura. Ak osomwon en gaa. Nemonyo boyot, ibesom boyot ile kebirchin Botibron. Ko nemonyo chepyoseng'ung kobomwochinewon ne Bomuru. Sibuch, amache apromisenok, oyan ole kibore mama. Ak osupportenon tugul. Ak osoiwon ak obirwon kura. Ngamun kakoime komamang'alal ng'alek chechang. Takomi biik chetobotos akichek en bitonin kou okwek. So, obirwon kura ak osoiwon kinyokeboishe tugul. Chepyosok wa mama mboga chemiten town ini. Ak okwek tugul wamama mko na groups. Groupishek chondon na hata wa vijana. Kinyokiyomdosi tugul ak aibwok rabisiek chebo empowerment. Kokas kakile kikonu 2 billion kobwa Bomet County governor. Ko chon tugul keboe kobwa ano? Kobwa ground. Kinam biashara chon tugul, chon tugul. So, okonon kura. Thank you so much. Kainet nobwotwo kikurenon Sedi Chepkemoi Sang. Thank you so much. Bas, obirchin yu. Onde ot barak biik chekale. Kero nerube ii, komi Bwana Senator Kemei. Second in the house. Yes, I call him there. Fire, baby. Guys, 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 guys. Bas. Asante. Omune? Omune? Kale nee tiendo? Kale kibendi ano? Kesore nee? Kisore Tetio, lakini makisore senators. Makimonori Kuresoi kecheng'e senators. Ala kale nee Sweet Star? Ha? Aya, harambee. Ndale harambee kele hustler. Amun echek kama chama cha mashinani keungani hustler mkuu, Deputy President William Samoei Arap Ruto. Ko yale hustler kele mashinani. Amun echek keungani chamait nebo mashinani en ground. Ama namna gani? Ak kemenye resop ala nenye. Ale mpango kele finishing is finishing. Lakini imwoe en Kipsigis ile taret, taret. Aya, harambee! Harambee! Hustler! Hustler! Mpango! Mpango! Omwa kotor kokas Kimekeinik mpango. Kotor kekas en Kuresoi mpango. Kotor kekas en Kutete mpango. Aya, ishara, ishara ya mashinani, ishara ya mashinani, ishara ya mashinani. Uo mpira any chechu mashinani. Ala nenye. Omoweku boyot o. Saa ngapi? Subui, subui. So kiyotito chito polling station. Subui ko kakoit chito Kutete. Koni nebo Kuresoi olyoini. Aya, kikurenon Enoch Arap Kemei. Ile Kemei o? Ile Kemei o? 2017 ko kikanam safarini. Alenchok twende pamoja, oyokton oik senator nebo Bomet. Amun mi ni mwenyeji ak atinye agenda. Tomo asisikei, aborchinigei ng'alekab kerichek, ng'alekab fairness ak resources chebo Bomet asimaib makorek. Nguni yukinye ko kikosomen chamait nebore Jubilee. Ketienote en oli tugul kele Jubilee tosio ak kebir suit. Komanon kikeshike kwanek Nairobi kobakaktech ak sinet ak bananda. Kot ko nguni ko ki namba 5 en Kenya en chebanandos. Ko amun ki namba 5 ko wosich ole amune si ko ki namba 5. Amun kikiyat Bomet koib makoraek, makornatetab Bomet. Resources chebo Bomani koibe kwanek alak. Ko kasitab senator ko korib koker kole resources chebo Bomet kama ni tender ala kasisiek, contracts, koyai biikab Bomet. Ala nenye, koyai vijana, koyai wakina mama, ak kesir biikab Bomet. Non kakimwa kele taret, taret, ko kakimwa kele mami chito nekeone ra. Kwamwoini biik alak ale governor nemotinye program, nemotinye inye, nemotinyin en program nenyin, nemotinyin en agenda nenyinet kole nyokosirin ala nyokokonin rabisiek komatkotuiyo ak kurayandeng'ung. Kalyan, konyoru tuyet age en yon? Kale ii, yu kikanam en 2017, kono, ko 2022, kikoleon akany akoi 2022, si ndio? Komwa Waswahili kole ahadi ni nini? So, notorwon ra. Otorwon, obirwon, kinosome en 2017 ireu sikai kotieni weri ak kolelen kisore Tetio ineken en Kuresoi. Ko chorwenyun nekisindonigei tuan ko kisome ak ine en olimbo Kuresoi. Kinoyoe harambee nyu awoikoti en Bomet aribe, okot Bible komwoe kole, "He who keep the fig tree will eat from its fruit." Yani kakile noton neribe, kikuren nee fig tree, Your Excellency? Mokoiwet. Neribe mokoiwet kole kwame logoekyik. Komi toek che koit any kokoruryo mokonik moe kwam amaingen okot. Koib babulisiek konyokotech korik en oli ako tomo ot kotar akomoche kiyokto korepresenten Bomet. Ako tom kobir ropta okot koyoe kotoreti lakwa nebo Bomet kwo university, koyoe harambee en oli, ala kwendi kowoche kolele mamiten kerichek, kolele mami fairness Bomet. Kiyokto iman chito neu nono? Kiyokto chito netom kobur en Bomet? Chito nekimoe korepresentenech en Bomet ko chito neingen tabu chekibunoti. Ane amenye Longisa ireu. Ako kirobur en ireu ak keyai tugul, ketoretkei. Ko ni asome en kaming'inetab kei ale obwatan, ale obwatan. Karon obire kura ko nombo Senate ko neindou kekuren Kemeny Enock. Ibire ak ile hallelujah, koyokte lakwetab kaa. Ala nee nye, itikeni en yon ak ile katwo kabilano. Ko nombo governor ichenge number 3, itikeni ikere boyot ne clear en yon. Ile aweku boyondoni. Aweku kerichek en sipitali. Amoche beek, amoche kesir lagokyuk. Ala nee nye, imusten asubuhi ak iwe ibirchi governor. Ala nee, ata biik chebirchin Kemeyo? Asante sana, Mungu awabariki. Your Excellency. Bas, kole nee? Taret, taret, okoini nito nebo seneta, kere okwakiyonchine kele, okot nguno, makokenye kit neten, ateben ale kikata kebaen masachek kole atuta. Ko nguno ng'etik chechok ko ngwo keitu komekeboen masachek, kiipchin beek, ak kechopchi rongorik sait 4, ak ketesyi chego chebo kirimit. Iman o, kitesyi chego chebo kirimit, ak ketilchi maayat chombo nasari, kalya boyo? Ikochin kiy nenyin sikosip komas banda. Ikotichen en kap mama. So. Kere komanoto o. Situn nyokechengchi kiy nebunote. Ng'o netun nyokobwotwech ng'alechu? Ko Kipruno. Anan nee? Akwero. Ye? Kero, nyolu keropchini disabled ak ichek haki yao. Kila arawet nyolu kotoche chekerkei ak chebo boisiek. Iman anan maman? Okot kwonyik chon tinye lagok en gaa chemong'etyo, lazima kikoin tongolo sikoribok. Mi lagok chemi gaa chemongen chi. Lazima tuangalie. Unoto. So nyon obwotwon kamanan. Nyon obwotwon. Awo aite kasit. Ana une? Konon kiokoi kaman. Inyae. Tekonu alak. Mama. Labatyae. Maiman o? Kero tinye haki chitugul kosob en ng'wonduni. Wacheni fitina. Kero kayam ancho. Mi ane, mi MCA nebo olimbo Meriki. Akoi kokatak. Ngana ana kakoimen. Ale kokatak. Yo katisye. Bas. Nangakata kole Bwana asifiwe. Amune gaa? Mongen oni? Mongen oni? Nanamwake. Ane ko Bamong'o kotupcho ak Chelet Joyce Laboso. Korokas okwek? Aya. Aya. Aya, otar en taban yo. Otar en taban yo. Kongoi. Bas, kongoi yon iwendi korucho. Yesiepta ebon, isiepta tam ebon. So kainenyun ko kamwa ale kikuron Sadok Kibet Kilel. Ne naat ko director. Kokaraitu koro. Korokas kainet kityo konyone tomo oker kitos. Ko ane kibendoti ak Isaac. Gavana ne murenik en Bomet. Non iko nomi, ko nusu nebo kwondo nomi, komoche keo. Orokas? Anan nee? Kiru, gavana ne ngotuk en Bomet kekose ko Isaac. Kerkei ak William Samoei Arap Ruto. Anan makerkei? Ko kakimwa kele kikochini en William chechik 10 ko president. Ngobore tore ngap gavana ne ko nekisomchini konyo koyoi. Kikochi akine kotesta kwo barak sikong'alal kole. Lakini noni mi Bomet ko kotech kot nebo 150 million. Ak keyoksen kerichek 120 million. Bo maana kot anan bo maana kerichek? Bo maana kot anan bo maana kerichek? Kokwama kobek kole sei, ngowendi yombo Bomet okose amisie tiondo en olimbo en office bora miau. Ale ne chu omu, bakota. Kiru, kot nekotech murenik murenik. Kokile ndimoche amitwogik en koyoton, ko malazima iwe hotel. Ichile kityo en ile mi button nekechile kile karka. Kole chakula kuja, chakula toka. Itebur kiten ile womi kit age nekomoche, ile komoche kitandet. Ngeba komomi kitandet. Ichil kora inat ile karka. Ile kole kitanda kuja, kitanda toka. Itebur kityo kidogo, ibwat ile uon kotomoche mattress, ichil inat ile karka. Kole mattress kuja, mattress toka. Ile uon koto, yes, mara kamoche, yes, rediot. Ika chomekei ska. Kole mwanamke kuja, mwanamke toka. Kakeamech. Kole kamwa ale. Tomo akere chito neu. Torokere akwek. Kakebe kokele. Sei! Kiru, anobu Bomet East. Kokamwa ale ayobu Bomet East. Ko kokemwa en Bomet East kele gavana ko Isaac Ruto. Isaac Ruto. Anan nee? Ongikochi nee? Tomoche nekabar chu, mekekuren otinye bar chu. Ngap kokobet ak kimyet kibore bar kimyet. Kobet ak kimyet. Rabisiek chebo county kotochi gavana nekebore bar chu ko 9 billion. Ko gavana ni ko 3 billion. Chang chu, chukiche anan chu? Chukiche anan, kot ko ki 3 billion chebo gavana ii, ak kobwa 9 billion ii, ako makinyoru, ilen tochin nino, rabisiek kobwa ko 9 billion, o maitu. Ko gavana ni ko kiboisien 3 billion. Makokime? Ongenam kurbet ak kikesye kwono. Ko inyi ne noto? Makimenye tugul ak cheplekwet. Kero, oribekei makorayat nekiseben Esther. Makorayat. Akeme. Anan nee? Ko kwanyun. Ak ale lazima keker kele kilion. Kilion. Echek ko kikibae kolenchi tupchet, baba ko tupche ak the late, kwandap the late Governor Joyce Labusi. Ko kokeme kabisa, kikikochi nafas nekibo chito age, amotoret kobakach olito. Anan mabakach? Ak kokochi deputy governor. Deputy governor we bikyok, kaikwek we. Mokibir picha ne. Jeiso kotonon. Kero, ko kaikai kin governor ni kolewen chito ne youth. Anan komomoche chito ne youth. Manoto? So okikochi nee? Okochi nee? Okochi nee? Kero koronyor, woi yono so kwe. Nokochi ana kutunyo bicho. Okochini? Okochini? Woi Jehova, kakokas gavana kole konin nee? Kole konin nee kararan. Kole konin. Kole nee boisie? 100%? Anan nee? Kitakoker gavana noto ole koitoi ak chebo kerichek kobitot en biik chebo kerichek. Mami kerichek in dispensary, anan mi? Mi kerichek dispensary? Miten ii? Mi anan mami? Ingoit kicho in gavana nesoker, itu kerichek. So amache ketar kounonito, kongoi, sikeberurok. Okere matamiatan yo. Agenge en matamok. Ako matamok akwek. Ko matam chebo chemi sukul.